Ureuëng nyang na aneuëk geuh dayah, nyan leubeh mudah raseuki ngon ureuëng aneuëk geuh hana dalam dayah. Awai óh watée geupajoh makanan, payah geupeutheun-peutheun, kareuna gobnyan ureuëng gasien. Seumpat geupeugah bak aneuëk geuh, sigohlom aneuëk jeuet trok u dayah. Nyak, bék le-le that neuk kapajoh bu. Teukeudi meunyoe kapajoh neuk hana lôn tham, tapi bék kaböh-böh. Nyan su nyan hai teubiet lé dudoe teuka aneuëk geuh na u dayah. Wa may yattaqillah, ka lheueh na dalam haba Nabi. Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahamahu. Soe nyang tem tanggong jaweueb keu ureuëng jak beuet, ureuëng nyan geutanggong jaweueb lé Allah. Walaupun teutamita sang hék, watée tamita sang susah, tapi trok buleuen keu jih sabe mudah. Barokon teutamita keudroe teuh, ateueh tamutang sang nyoe-nyoe kon ibi lé ureuëng. Tapi óh watée ka na aneuëk dayah, ipeutaba lé ureuëng. Hai lôn na lôn peugah gob umpai dayah. Asai karab trok buleuen ka trok ureuëng tanyong. Ataupun teumeureumpok ngon ureuëng, sina ureuëng tanyong. Tapeugah tan teupeu that. Kiban keuadaan awaknyoe ureuëng nyoe biet. Nyang ka aneuëk-aneuëk yatim, aneuëk-aneuëk ureuëng gasien na i dayah. Kiban keuadaan awaknyoe? Putra nyang jeuet lôn mandum. Hana tapeugah. Geutanyong. Geujak pareksa nomor rekening. Hana tapeugöt, geuyue peugöt. Na talakée, meutaturi tan, peue talakée. Meutatupat tan bak gampông. Meuturi ureuëng nyan ngon até. Teutapi kareuna geukalon-kalon bak até, geujak trok keunoe pih tan. Tapi yakin geuh, hana ragu geuh, hana sapeue-sapeue pih. Geudeungoe-deungoe, geudeungoe-deungoe, geupareksa-pareksa, nyan meunan. Ladôm hana geutelepon bak lôn, geutanyong bak ureuëng laén. Kabi nomor até Abiya that. Geutelepon, hana meutateusoe pih. Ka lheueh geupeuturi droe, kadang-kadang gohlom tateusoe hana teupat gampông. Kiban na beuka. Padum droe na aneuk miet nyoe dayah, ka tapeugah. Padub habéh biaya dalam siuroe, sekian. Berarti meunyoe sibuleuen padub, sekian. Pane biaya nyan? Hai tapeugah lagée na, hana teupat cit. Na keudroe, neupuroh lôn sidroe. Ka han ék lôn tanggong sibuleuen, kadang ék lôn tanggong meusikhan uroe. Ataupun ék lôn tanggong meudua jeuem. Han trok lak saweue lam keunan gohlom trok lôn jak, neukirém nomor rekening. Nyang taneupeugah peue? Ilôn lôn tanggong aneuk miet nyoe ngon babah, kon ngon péng. Péng teuka that. Lôn tanggong aneuk miet nyoe, lôn peuranikan diri. Hai ngon na ureuëng droeneuh. Lé ureuëng droeneuh tanggong inoe ipat hi ubé asen tanggong. Soe nyang trok-trok, ju tateurimong ju ilée. Insya Allah, keu keubutuhan awak nyoe, keu eungkôt peue nyang na muda, peue eungkôt biléh, peue eungkôt tri, peue nyang na. Nyang peunteng beuna eungkôt. Keu ngon ipajoh bu putra tapajoh tanyoe, ipajoh jih. Nyan pih tatanggong lé geutanyoe, teungoh hana roh eungkôt. Tapi tajeuet tanggong. Ah watée lé geutanyoe ka tatanggong, bak geutanyoe su sagai peureulée, nyang keubeue buet nyang tanggong Allah. Watée ka tatanggong, seuleusai. Kana meunan adak ureuëng pribadi, aneuk droe geuh, teungku droe geuh, aneuk ilakée jak u dayah. Tapi bék ilée tapeugah keuneuk jok bulanan, peundaftaran kadang meukarat geuh. Aneuk hai preh lé, lôn jak intat. Barô jih teuh talakée mutang bak ureuëng, meukarat untuk tapeugah, yo teuka hana ngon tabayeue. Tapi óh watée aneuk ka biet-biet ijak, Allah Taala ka geutuléh aneuk tanyoe calon ureuëng jak beuet, na ureuëng teumanyong. Pajan na intat sigam dayah? Hom, hana lôn tujan dong. Nyoe meungon taintat that. Padub biaya. Bak lôn na péng, tapi ata gob. Tajeuet sicok, óh watée ka jak cok pulang, itanyoe pih na ngon tabayeue. Nyan teungku mudah, ka lheueh neupeugah lé Nabi, "Kafallahu ma ahamahu." Siapa yang menanggung beban mereka, siapa yang menanggung kebutuhan mereka, maka Allah sigohlom tanyoe tatanggong, ka awai geutanggong lé Allah. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, "Yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Gohlom lahé tanyoe keunoe donya nyoe, gohlom geupeugét donya nyoe lé Allah, ka lheueh geupeugét peuraturan lé Allah. Nyoe lam tanggong jaweueb lôn. Nyoe meunyo hana ipeubuet meudeh, hana kujok. Nyan hak droe geuh Allah. Maka biasa mantong gu. Nyoe tapeugah lagée nyoe kheun Salman Al-Farisi, "Kenapa kamu tidak yakin? Kenapa kamu meragukan?" Orang yang zahid, artinya orang yang tidak terlalu loba cinta terhadap dunia, hatimu akan tenang, jiwamu akan penuh dengan hikmah. Putra penuh dengan hikmah, watée susah ureuëng laén, bak ata hana peureulée susah, geutanyoe aman. Buah barang gapuh, buah. Boh jok, boh beulangan. Boh beulangan nyan lagée bahi. Nyang taturi boh jok, boh beulangan nyan ho. Ha, ilôn pih meunyoe nyoe, kuturi boh beulangan nyan idéh Malaya. Ha, lagèe aneuk panah jiboh nyan. Ilheueh lé ureueng, ipeubloe saboh-saboh plastik. Lé, 10 ringgit, lé 7 ringgit, hana goe lôn tuduek. Ha, lemak asoe lagèe asoe aneuk panah. Lôn tanyong peue boh lé nyan. Kheun ureueng nyoe, boh jok, boh beulangan, nyoe keuh nyoe jih. He. Idéh mantong, inoe bak geutanyoe lheueh na bak ihu. Hana tateupat lom. Watèe ka trok singoh taboh nan, nyan ban haba geutanyoe. He. Trok ngon hana trok, hom ih, nan mantong donya nyoe simeunoe jih. Adak tapeupah that keu hampai. Kheun Luqmanul, kheun Salman Al-Farisi, orang yang zahid dengan dunia, maka hatinya akan terang dengan berita akhirat, artinya hidupnya akan tenang dengan hikmah dan menolak segala anggotanya dengan ibadah. Menolong dan menolong, oh, nyan kan menolak, menolong, mim, nun, waw. Menolong segala anggotanya dengan ilakèe lé tuboh tanyoe untuk ibadat. Hai kana hana meukarat teupeue. Ha, geutanyoe nyang ka fokus untuk ibadat. Até geutanyoe ka aman dengan kehidupan dunia. Nyan teuilakèe lé tuboh. Roh tabeudôh teungoh malam, taseumbahyang tahajud. Ha, tatawoe rumoh. Ha, adak teungeut teuthat, ilakèe lé badan tasiat untuk tameuseulaweuet. Tabeudôh tajak bak kulah, tatueng seumayang. Seumayang sunat dua rakaat ataupun takada seumayang. Tabaca istighfar meu-15 goe, ataupun 20 goe, ataupun meu-11 goe. Item. Hana mangat hai tanyoe meunyoe hana taibadat. Itulah hikmah ureueng yang tidak terlalu mencintai dunia. Nyoe cukup seb ka peungalaman nyoe. Meunyoe han seb peungalaman kali nyoe, nyoe hana tanggung kali. Geupeucarông geutanyoe lé Allah Taala, kon tanyoe tok geupeucarông lé Allah Taala, ban sigom donya geupeucarông lé Allah. Keupeuna keuadaan lagèe meunoe, sibok ureueng ngon ata hana, na tapeugah hana, hana tapeugah hana, na tapeugah hana, hana deuh. Tapi susah ureueng deuh. Nyoe keuh corona meutuwah. Sapeue tan na yum ngon jih. Ureueng meubudé gadôh beuhôi. Hana pat timbang. Ureueng kaya hana ubat. Meunyoe tanyoe model-model geutanyoe ureueng gasien, wai peugah. Meuneujak keunan lam jurông nyan, tadong ju. Lé awak na beuhe, i ateueh tiga, tapi ateueh sakét, biet-biet cit. Kon ureueng Islam susah, ureueng Islam teuka susah. Kafé nyang hana di agama, hana jipeucaya, yo. Memang, nyoe uroe nyoe nampak. Di saat Allah Taala neupeutreun sesuatu untuk menafikan kepentingan duniawi, maka hana berarti. Ka lheueh keujadian, igob le-le péng, icok péng hai aneuk ka maté, keuluwarga ka maté, ka lagèe keujadian lam tsunami geutanyoe ka. Aneuk meuninggai, peurumoh meuninggai, meulintèe meuninggai, cucoe meuninggai, sidroe teutinggai. Tinggai méuh dua boh tô, nyan tajak u pasi, tarhom-rhom keudroe teuh. Cok méuh sineuk-neuk, rhom-rhom keu surée keudroe teuh. Hana peureulèe lé péng. Pakon? Hana sapeue na, hana lé keuhidupan. Nyang nanggroe-nanggroe gob nyang le-le musibah, nyang meuninggai ureueng cukup jai-jai memang ka jai geujôh lé Allah. Péng nyang ka lheueh ikeubah untuk kehidupan keluarga, karena hana lé ureueng, icok péng rot jeuneula iboh luwa. Stres. Nyang karena hana iman. Jadi péng nyan kon jaminan. Hana teujamin. Lagèe nyang ka tangieng uroe nyoe. Hai tanyoe inoe gampông, tanyoe ureueng gampông, tanyoe tinggai jiôh daripada keumajuan lagèe maju awaknyan, tanyoe. Bagian yôh nam pucap. Mari tan pah. Ha, kai puya-puya ju. Ha, bagian yôh ngon bayang droe tadi. Lheueh peugah rumoh beutôi, ya boh kaca naku, tadong bak jeuneula, deuh ureueng, tapike ureueng luwa, padahai bayang droe teuh deuh. Ha. Oh, kuna ureueng luwa, padahai kon droe teuh deuh. Ha, neukeujeuet kaca bèk teupot-teupot that beupeungoh. Ha, jadi meunyo lewat teupot, teukeujeuet-keujeuet, teukeujeuet-keujeuet ngon bayang droe, hana beutôi. Ha, insya Allah Taala, meunyo teukeudi lé geutanyoe, ha, tatu'oh bawa diri, ha, tatu'oh bagi-bagi, ha, hal nyang ka lheueh na atô lé Allah selaku nyang menciptakan alam semesta, dunia dan akhirat, insya Allah akan mudah geutanyoe bak tamakrifat nyang peureulèe untuk makrifat. Untuk malam nyoe tapadai 'oh noe, berarti untuk malam ukeue, perkara yang kedua, hal yang pembahagian yang kedua, tentang masalah bagaimana kiat dan cara melepaskan diri daripada godaan dunia. Wallahu a'lam.